Dolamara Northern Range Forest Staff asaikhi atum pen Dolamara Bagan along bongkrui kiplung asai kedeng. Sonsi Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Dolamara Bagan along patumi adap baji 12 pen arni kangsam baji 4 apor bongkrui aso chiri kevang pen ajok Dolamara Northern Range Forest Beat Officer Bimor Teron pen japponsi bongkrui kiplung asai kedeng. Sonsi bangso asai kedeng nangkok alamthe ke lapulo. Athema Dolamara along bongkrui kevang pen ajok rat atum akesung chetong nangkok na pu mathasi bangso asai dengponlo. Lapen lahai asai keklem ke nelitum forest atum methang asai lo pu chechini pemesi klempon. Lapen lapuson thakthak konatne habit aphi jongsi rong kevang theklongle pute dak tebokhet Dolamara Northern Range Forest Staff asaikhi atum aphan birta nangpi iknon puta rat aphan pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.